Builawa media person no hambai. They tinini World Indigenous Day. Tini wo belai ke tongthok ni sal. Thangnai 2021 ni slide. Tabok 2022. 9 August. Tini Gunopodo Memorial Hall seng kuthom laijak killa block ni engui prai 2000 sai ke bangkok tini seng kuthom laijak belai ke tongthok laijak belai ke khatung laijak tini ni ke hayung gnangui Pungthai bararok ni sinimeng tini hani besa ngai hani odikar tini waseng mamani sal notui tini walon tini palai jagai tongo seng bahai ne tabok palai layui seng tabok seng salai tonglaiwo belai ke khatung laijak tini berironi kameng someng Besirbak tradisional rok no tui seng tini wo sinimeng tini seng rolai tongo tini hukumu rok no tui tini sini nograi moton ang phainai CM bo phai sok phaijak hani bangi sini killa block ni angai TWF YTF di pramotha belai ke khatung laijak tongthok laijak seng hani besangai hani besahinai sini jagoi tabok mesang roi tonglayo ani mengke angke Takarjala district ni secretary Ganga Devi Jamatia.